manm lapres, manm piblik, msye, madanm, bonswar. I en plezir pour akey zot isi State House pour sa trwazyenm konferans de pres ki Prezidan Larepiblik, Msye Danny Faure, pe fer sa lannen. Nou akey bann zournalis ek lazans medya ki'n vin partisip dan sa konferans de pres ozordi swar, e tanto i annan antou 11 lorganizasyon medya lokal ki pe reprezante, e sa i enkli bann zournal, radyo ek televizyon. Nou osi annan plezir pour akey en nouvo zournal, The Islander Weekly, ki apartenir a parti politik One Seychelles. Parey i le ka dan bann konferans de pres ki Sef Deta in fer oparavan, zournalis i lib pour demann Prezidan Faure kestyon, e nou ava konmans pran kestyon desito ki Prezidan i fini pran son plas parmi nou. Annou akey Prezidan Larepiblik, Msye Danny Faure. Prezidan Faure, bonswar. E aprezan nou'n pare pour pran bann kestyon. Marie-May? Marianne, sorry, Marianne. Bonswar, Msye Prezidan. Msye Prezidan, ou parti US pou konfirm ou konman zot kandida. Kwa ki fer ou konfidan ki ou pou ganny sa eleksyon prezidansyel prosenman? Msye Prezidan, mon lot kestyon. Serten dimoun ki'n ganny afekte avek dezas i ankor pe espere pour ganny asiste. Kan eski sa nouvo komite lo dezas pou ganny larzan pour kapab konmans ed sa bann dimoun, vi ki la sezon lapli Desanm pe aprose? Mersi, Msye Prezidan. Prezidan. Ya, bonswar. Mersi pour sa de kestyon. An sa ki konsern bann problenm dezas, komite in fini ganny etabli, e dan dernyen meeting cabinet nou'n vwar son terms of reference, parey nou pe dir, ki son responsabilite. Anmenmtan osi nou annan en striktir finans ki gouvernman in sort out. E i annan serten larzan ki bann minister zot annan pour nou adres bann ka. Apre ki nou pe travay dan bidze pour lannen prosenn, gouvernman pou ogmant kantite sonm pour nou kapab adres bann size ki outstanding. An sa ki konsern eleksyon lannen prosenn, mon pe esper kongre ki pou fer Sanmdi, e enn fwa ki kongre i ganny fer, mon ava kapab adres sa size ki ou'n met devan mwan. Mersi. Sheila? Prezidan, bonswar. Mwan osi mon annan en kestyon lo kongre. Ler ou ti vin Prezidan, ou'n anmenn ou bann bon prensip, sirtou sa enn kot ou'n onor ou promes pour travay pour tou Seselwa san eksepsyon. Lavey nou kongre, mon ti a kontan demann ou akoz ou'n deside pour debout lo platform US pour sa prosen eleksyon prezidansyel 2020, ler i annan lezot opsyon ki ou ti'n kapab pran. Mon dezyenm kestyon, dan ou parkour konman en minis pour plizyer lannen, enkli konman Vis Prezidan e sirtou konman Prezidan Sesel pour sa dernyen 3 an, ou'n bezwen devlop bann bon relasyon e partaz lanmitye avek plizyer sef deta ki enkli esanz kado. Eski konman Prezidan ou resevwar e ouver ou bann kado ou menm? Mersi. Mersi. An sa ki konsern ou premye kestyon, mon napa okenn opsyon. Mon annan en sel laliny, mon sorti dan sours. E mon napa okenn opsyon. E mon ankor fermeman krwar dan bann prensip ki'n konmans depi 1964. E vwala kot mon sorti. E mon pou reste, e mon pou mor laba menm. An sa ki konsern kado, Mon biro, nou annan en protokol. Ler bann viziter vin war mwan isi Sesel, prosedir se ki kado i bezwen ganny pas atraver en sistenm sekirite. Prezidan i kapab resevwar, konman lonnekte, resevwar en kado sorti kot nenport viziter ki vin kot mwan, me Prezidan i pa ouver kado. Sa i bezwen ganny fer atraver sekirite e i al dan sistenm protokol. Tou kado ki Prezidan i resevwar, i anrezistre. Nou konnen ki dat, ensidswit, e ki tou le lannen, e nou'n fer li pandan sa dernyen 2 an, a lokazyon le 16 Oktob, mon ofer piblik Seselwa pour vwar tou bann kado ki Prezidan i resevwar. Prezidan pa resevwar okenn larzan avek okenn endividi li. Si i annan okenn dimoun ki anvi fer en donasyon avek Leta, Prezidan, atraver son biro protokol, i refer sa bann endividi, sa bann dimoun avek sa minister konsernen. Nou annan en sistenm byen etabli ki mon'n kree dan mon biro. E sa osi i aplik ki ler Prezidan osi i ale letranze. Si en sef deta i anvi donn mwan en kado e mwan mon bezwen esanz en kado avek sa sef deta, se nou de sef protokol ki koze ek kanmarad enn a lot. Vwala bann norm ki nou servi. E sa bann protokol, sa bann sistenm ki mon met an plas, i bann sistenm ki marse, i en sistenm ki baze lo latransparans, i en sistenm ki baze lo rann kont. Vwala larepons pour de kestyon. Davidson. Bonswar, Msye Prezidan. Bonswar tou mon bann koleg zournalis e bonswar tou bann dimoun ki pe swiv sa konferans de pres. Msye Prezidan, de trwa mwan pase, ou ti anonse, ou ti propoze ki i annan en referendum pour deside si Seselwa ki pe viv aletranze i devret vote dan nou eleksyon oubyen non. E mwan kot mon'n pase partou kote, mon'n koz ek en kantite dimoun, lagrann mazorite Seselwa i dir pour dir sa i en tre bon desizyon ki ou, i en tre bon propozisyon ki ou'n vin avek, e zot ti a kontan war sa referendum arive. E menm zot in al pli lwen, zot ti a kontan war sa referendum ganny fer avan ki okenn eleksyon, ki swa prezidansyel, ki swa Lasanble Nasyonal, i ganny fer Sesel. Sa se lavwa ou pep ki pe koze, Msye Prezidan. E mwan mon konnen ou en Prezidan ki ekout lavwa ou pep. Eski alor lepep Seselwa pou gannyen sa referendum? Mersi bokou, Msye Prezidan. Mersi pour ou kestyon. Mon krwar pep Seselwa i konn mon pozisyon lo size sa referendum e size kwa ki ti pou ganny mete devan referendum. Me pour nou kapab fer en referendum, i enportan ki nou annan en striktir legal. Ki se swa en referendum lo nenport size, oubyen en referendum pour kapab sanz okenn lamannman dan bann provizyon enportan ki konsern sapit lo bann drwa fondamantal, ki sa pa kapab ganny sanze ni par de tyer Lasanble, me selman ou bezwen en referendum. Donk sa ki manke ozordi, depi ki nou ti fer bann dernyen referendum, i annan plis ki 25 an pase, i mank en striktir legal. E se sa ki nou ti pe propoz dernyerman pour nou annan. Me i annan en kantite deba dan Lasanble Nasyonal, e ki finalman i annan serten amannman, e nou pe esper Lasanble repran sa travay e diskit sa size pour ki pei i ava annan li en striktir legal pour li kapab fer nenport referendum dan Sesel. Mersi. Julie. today in Seychelles? Bonswar, Msye Prezidan. Mon annan de kestyon. Premye kestyon. Tou dimoun i konnen ki gouvernman pe negosye ek United Seychelles pour reaste bann later ki zot in aste avek gouvernman. Me i osi annan sa bout later ki US in vann avek STC pour 17 milyon roupi. An vi ki sa bann later pe reganny vann pour menm pri ki zot ti aste, akoz sa enn bout pa ti ganny konsidere dan negosyasyon, koumsa sa larzan ti a retourn dan kof gouvernman? Mon dezyenm kestyon. Lakour in donn gouvernman 24 mwan pour fer regilasyon konsernan kanabis pour swen medikal. Me nou pa ankor tann pozisyon gouvernman, reaksyon gouvernman lo la. So, ki pozisyon gouvernman lo sa size? Mersi. Non, lo sa size, pozisyon gouvernman i kler. Se ki lotorite konsernen i bezwen drafte regilasyon neseser. Apre, dezyenmman, i osi en kestyon ki konsern Attorney Zeneral, ki demars i pou pran lo sa size. Ler mon dir demars, opsyon se ki i pa fer nanryen, ouswa i appeal. Me selman sa i desizyon ki Attorney Zeneral i bezwen fer, bezwen pran. Me antretan, mon okouran ki le de minis konsernen, zot in annan plizyer rankont kanmarad, savedir mon pe koz lo minis dezinyen, Madanm Mondon, e minis Lasante, minis Adam, lo en regilasyon ki, si tou keksoz i mars selon advice ki Attorney Zeneral i pran, then regilasyon i ava kapab ganny pibliye. An sa ki konsern bann lavant later, parey Minis Charlette in deza eksplike avek lapres, e mon panse ki tou bann zournalis ti ganny envite ladan. Lo premye tranzaksyon, mon krwar sa i ti'n fini ganny fer ant STC e avek gouvernman, ki'n osi enplik parti United Seychelles. Donk, en desizyon ki'n ganny pran lo sa de nivo. An sa ki konsern premye parti ou kestyon, i annan 10 bout later ki'n fini retourn kot gouvernman e i annan bann diskisyon ongoing ant parti United Seychelles avek lotorite minister konsernen. Mersi. Phyllis, Pure 907, formerly Pure FM. Bonswar, Msye Prezidan. Nou'n vwar detrwa lenstans resaman kot ou'n servi ou pouvwar egzekitif pour ranverse oubyen met an kestyon serten desizyon ki Lasanble Nasyonal in pran. Eski sa i en lendikasyon ou nouvo fason travay e ki i vedir pour koabitasyon? E apre, mon dezyenm kestyon i konsern sekirite lo semen, ki deplizanpli pe vin alarman akoz move konportman de lapar serten drayver. Eski lotorite i annan lentansyon entrodwir kek plan stratezik pour adres sa sitiasyon? Mersi. Wi, an sa ki konsern sekirite, mon konnen sa i en konsern. I en konsern pour tou dimoun. Nou'n fer plizyer rankont avek Komisyoner Lapolis. E an Zilyet, Komisyoner Lapolis in pran en desizyon kot in fer en pe rotasyon kot bann regional commanders i konsernen. Nou a regarde mannyer sa i ale. I annan serten landrwa, par egzanp, Beau Vallon, lenformasyon ki nou in antre kot nou, nou vwar ki zabitan i war ki i annan serten progre ki pe ganny fer, e mon demande tanto ki tou bann landrwa osi i fer parey. Lot keksoz, lot desizyon ki mwan mon'n pran lo mon nivo, se mon'n demann, dan mon kapasite konman komandan sef, mon'n demann SPDF pour beef up son military police. E enn bann landrwa ki nou pou entansifye sa travay, se egzakteman lo Perseverance. E mon krwar ki tre byento zot pou vwar sa. me zot pou travay an etrwat kolaborasyon avek lafors lapolis. Lot plan ki i lo mon latab, ki mon pe egzaminen, parey zot konnen, ler nenport solda i kit lorganizasyon SPDF, i annan en peryod letan ki i ganny konsidere i lo rezerv. E mon pe egzamin posibilite ki bann ki lo rezerv, serten zot ki lo rezerv, i ganny apele pour zot kapab entegre striktir military police, pour ki nou kapab ed lafors lapolis met lord dan pei. E mon pou dan en pozisyon pour mwan kapab finaliz sa plan mwan Septanm, ler mon fini fer bann diskisyon avek tou bann dimoun konsernen. Tanto mon profit sa kestyon pour mwan remersye tou bann endividi, bann lakaz ki pe fer zefor, pe ed kanmarad. Mon santi sa problenm, me selman mon kapab reasir zot ki sak fwa ki mon rankontre Compol, sa i en size ki mon met dan son latansyon. I annan bann kontrent ki'n met devan mwan. Serten sa bann kontrent an sa ki konsern resours, nou'n fer nou mye pour nou kapab adrese. Dan Bidze ki pe vini, nou pou kontinyen donn li bann sipor. Mon krwar tou bann striktir pe ganny tou bann sipor neseser. E mon krwar tou dimoun i bezwen zwe zot bout. Tou dimoun i bezwen pran son responsabilite. Vwala larepons ou kestyon. Ou ti annan en lot premye kestyon ki ou ti'n demann mwan? Lot ki ti anfet mon premye kestyon, i konsern serten desizyon ki ou'n pran dernyerman, kot ou'n ranvers oubyen met an kestyon serten desizyon ki Lasanble Nasyonal in pran. Mon ti anvi konnen si sa i en lendikasyon ou nouvo fason travay e ki i vedir pour koabitasyon. Non, mon krwar nou annan de pouvwar, nou annan pouvwar lezislatif e nou annan pouvwar egzekitif. Mon en Prezidan ki'n pratik latolerans e dan serten sirkonstans kot mon remarke ki bann pouvwar, bann keksoz i tonm dan mon lanmen konman Prezidan, mon ti a kontan dir lepep Seselwa, mon pou servi mon pouvwar pour nou kapab fer keksoz marse, pour nou aret trennen, pour nou kapab bouze, pour nou kapab pran desizyon pour fer pei avanse. Vwala pouvwar ki Prezidan pe egzerse. Patrick, Seychelles Nation. Bonswar, Msye Prezidan. Patrick Joubert, sorti kot Nasyon. Mon premye kestyon i baze lo SPTC. Tou resaman, i annan koze lo kalite servis ki SPTC pe ofer bann piblik, e osi i annan en pe kritik lo bann drayver malgas ki zot pe anploye. Mon ti a kontan ganny ou pwennvi lo la. Mon dezyenm kestyon i baze lo nou sistenm banker finansyel. I annan rapor ki i annan omwen en Seselwa ki ti'n deza met son aplikasyon pour li ouver en labank Sesel, me son aplikasyon ti ganny refize. E la, tou resaman, nou'n war en labank etranze ki'n ouver son laport Sesel. Mon ti a kontan ganny ou pwennvi, ganny en pe lenformasyon lo akoz ki, si ti annan Seselwa ki ti met son aplikasyon, akoz ki son aplikasyon ti ganny refize. Mersi. OK, dakor. Size labank, se size desizyon pour aprouv bann labank dan pei. I pa en desizyon Minister Finans, i pa en desizyon Prezidan. Desizyon pour aprouv okenn laplikasyon pour en labank dan Sesel, i tonm kareman dan lotorite Labank Santral, endepandan. E selwi ki'n fer sa laplikasyon, in bezwen ganny dir akoz son laplikasyon in ganny refize. E i annan bann norm, i annan tou bann kriter, e mon krwar sa kestyon i devret ganny adrese avek Gouverner Labank Santral, ler zot ganny letan pour fer, akoz i tonm direkteman dan son responsabilite. An sa ki konsern SPTC, mon pa ankor ganny okenn konplent formel lo size bann drayver sorti Madagascar ki'n join zot resaman. Me desizyon pour SPTC anploy bann etranze konman drayver, se en desizyon mon cabinet. E sa ti swiv demann ki SPTC ti met devan nou, an rezilta bann problenm ki zot ti pe rankontre. E nou, nou'n egzamin sa, e nou'n donn SPTC the go ahead pour kapab anploy bann etranze. Mon panse ki avek letan, nou ava vwar zot amelyorasyon. Me si Patrick ou pe dir mwan i annan bann ka, mon ava take up avek minis konsernen lo sa size. SPTC i en lorganizasyon enportan dan Sesel ozordi. E SPTC i kontinyen resevwar sipor gouvernman. E parey ou okouran, de semenn pase, Cabinet in pran en desizyon pour ki Labank Mondyal i anvoy bann konsiltan pour kapab fer en assessment lo SPTC. E i annan plizyer konponan sa assessment. E mon panse ki nou kapab ganny bann rezilta, si pa ver lafen sa lannen, me lannen prosenn. Me mon ti a kontan reasir tou manm piblik ki servi SPTC, ki sa en lorganizasyon ki gouvernman pou kontinyen donn son sipor parey in abitye donnen dan lepase. Mersi. Cyril, Seychelles Weekly. Bonswar, Msye Prezidan. Cyril Lartey from Seychelles Weekly. Msye Prezidan, mon premye kestyon. Nou tou nou okouran ki lamazorite krim ki pase dan pei i asosye avek drog. Ki mannyer, par egzanp, kot drog i ganny vann piblikman e ouvertman, dimoun i line up parey kot en takeaway, dan bann landrwa koni, me akoz sa pe ganny soutire? I pa en kestyon ki nou pa konnen lekel, e i pa osi en sekre osi pour lapolis e dimoun konsernen. Me akoz zot pa reakte? Msye Prezidan, mon dezyenm kestyon, se ki resaman i annan en fanmir ki ti lager avek bann NDEA, letan ti fer resers kot zot, e zot in ganny kondannen 50 000 roupi. E oparavan ti annan en fanmir osi, ki ti fer menm parey, ki ti lager avek NDEA, e zot, zot in ganny anprizonnen, manman, papa e piti. Eski i annan de pwa, de mezir? Mersi. Mersi, Cyril, pour de kestyon. Lo dezyenm kestyon, mon krwar sa ki enportan pour tou dimoun konpran. E vwala kot ou war bann diferan brans Leta fonksyonnen. Egzekitif li, i annan en polisi lo size drog, i tonm dakor, i demann Biro Attorney Zeneral pour drafte en prozedelwa. Sa prozedelwa apre i al kot Lezislatif. Kot zot asize, zot egzaminen, zot diskite, e zot tonm dakor. E ler zot tonm dakor, Prezidan, an liny avek Konstitisyon, i siny lalwa, e lalwa i ganny enplimante. E si i annan bann ka kot lalwa i ganny kase, ou annan ou en lafors lapolis, anba Konstitisyon avek son prop lalwa, i fer son louvraz. E dan fer son louvraz, i annan dimoun ki ganny arete. I annan dimoun ki ganny sarze. Apre, ou annan ou avoka. Avoka osi, i annan en gran keksoz pour zot fer dan tou sa bann zafer dan Sesel. E finalman, i bezwen al ankour. E Prezidan, li, i napa nanryen pour fer avek ankour. Prezidan pa ansarz okenn ziz. Prezidan pa donn okenn lord okenn ziz. Prezidan pa pran en telefonn, i telefonn okenn ziz pour okenn desizyon. Sa i pa responsabilite Prezidan Larepiblik, non pa Vis Prezidan, e okenn minis, e okenn dimoun dan Egzekitif. Desizyon final i ganny toultan ant Lakour avek Lakour ki pli o, Lakour Dapel. E ler rezilta i sorti, tou sitwayen i annan en lopinyon. En lopinyon lo sa size. Parey ou ozordi, Cyril, ou pe dir, nou annan en lopinyon. Serten i fristre avek bann desizyon. Me tanto mon pe dir ki Prezidan li, i pa enterfer avek Lakour. Prezidan i pa ekrir ruling Lakour. I pa fer sa. Prezidan i kapab annan son prop lopinyon. I en imen li. I osi kapab fristre avek serten desizyon. Me i pa enterfer. OK? Vwala repons a dezyenm kestyon. An sa ki konsern premye, mon krwar i enportan pour nou konnen ki tou dimoun i annan en responsabilite lo size sa batay ki nou bezwen fer avek problenm drog dan pei. De zour pase, mon'n koz avek Komisyoner Lapolis. E nou pa kapab annan dan gran piblik kot dimoun pe trafike. Nou pa kapab. I vre nou'n sorti dan en sapit kot ti annan en lepok, bokou bann zenes ti ganny atrape avek drog. E nou met zot andan. E nou'n konn son konsekans sa. OK? Nou'n ranpli prizon Montagne Posée. Lalwa lo la in relax. I pa vedir ki sa ti en kart blan pour fer trafik ouver parey en bazar. E mwan sa ki mon'n dir avek Compol, mon'n dir Compol ki nou bezwen met en stop avek sa. Pa bann zenes ki pe fer laliny, me bann dimoun ki deryer sa trafik. Se zot ki nou bezwen pe deal avek. E vwala direksyon ki Compol i annan, ki i pou fer, me i osi enportan ki nou arete soutire. Akoz serten dan bann kominote nou annan lenformasyon, me selman nou soutire. I annan osi fristrasyon kot nou annan lenformasyon, nou donnen, me nou pa war reaksyon. Fodre tou sa bann keksoz i mars ansanm pour nou kapab deal avek sa size. OK? Mersi, Cyril. Nou a pran kestyon Marietta, SBC, apre son koleg Tressa. Bonswar, Msye Prezidan. Nou konnen ki apepre 3 semenn pase, trwa manm Preserve Seychelles ti ganny sans al vizit Assomption avek Astove pour vwar bann devlopman ki pe arive laba e ki pa pe arive osi. E apre sa vizit, zot in fer en rapor ki zot in soumet avek ou. Eski ou'n ganny sans vwar sa rapor e vwar sa bann rekomandasyon? E si wi, ki ou panse lo sa bann rekomandasyon e kwa ki pe ganny fer petet pour pran serten aksyon konsernan sa bann rekomandasyon? E mon dezyenm kestyon i ki i annan bokou kritik lo serten desizyon ki gouvernman in fer resaman, ki bokou dimoun pe demande si sa bann desizyon in ganny etidye byen avan ki zot ganny enplimante dan konteks Sesel. Par egzanp, zot pe dir ki sa sugar tax i en pti pe tro konplike pour konteks Sesel, e osi lavant sigaret e lavant lalkol. Mersi. Ya, mersi, Marietta. Mon krwar ou dezyenm kestyon lo lavant sigaret. Ou konnen sa i en konvansyon ki Sesel in sinyen. I tonm anba WHO. Me selman Minister Lasante avek gouvernman pa'n met li an aplikasyon ler sa konvansyon lo kontrol sigaret ti fer sorti. Me se tou dernyerman ki gouvernman, atraver Minister Lasante, nou'n deside pour nou kapab enplimante. Mwan, sa ki fer mwan tris enn ler, se ki nou pa koz lo lefe ki sigaret i annan lo lasante piblik. Nou pa koz lo konbyen i pe kout nou konman en nasyon. Nou plizoumwen pe koz lo bann ki dan sa biznes, ki mon konpran. Me mon krwar nou bezwen annan en balans. OK? E lo sa size, gouvernman pou mentenir son pozisyon lo la. Sugar tax, gouvernman pou mentenir son pozisyon lo la. Akoz gouvernman i konsernen avek problenm obesite ki annan dan pei. E obesite sirtou parmi marmay lekol e lazenes ozordi. Sa i pa en bon portre e i pa en bon semen pour nou swiv. E nou bezwen adres li atraver bann zouti ki nou annan. E sugar tax i enn sa bann fason pour nou adrese. E Lotorite Mondyal lo Lasante i fermeman krwar ki annan en sugar tax i enn bann fason pour nou fer li. E Sesel pe swiv sa laliny e nou determinen pour nou kapab fer li marse. Nouvo lalwa lo lalkol i devan Lasanble Nasyonal. In annan diskisyon lo en SI ki gouvernman ti'n pibliye lo ler ki lavant lalkol i konmanse. E i annan serten bann sanzman. E de semenn pase, semenn pase mon'n war rapor ki finalman in vin kot mwan. E mon krwar dan mwan Septanm, en lot SI i ava ganny sinyen par Minis Lalanne lo sa size. Donk, sugar tax, desizyon lo lavant sigaret, lalkol, nou bezwen war li konman en package lalit ki Minister Lasante pe anmennen avek bi pour nou pran swen avek lasante nou dimoun. E mon krwar se sa ki nou bezwen pe konsantre lo la, e non pa servi bokou nou lenerzi lo lezot keksoz. OK? Konmsi annou konsantre nou lenerzi pour nou fer sa bann keksoz marse ki i dan lentere Sesel. An sa ki konsern ou premye kestyon, wi, mon ti rankontre bann manm elekte Preserve Seychelles. Mon ti ganny en meeting tre prodiktif avek zot. Wi, mon ti a kontan konfirmen tanto ki zot in prezant zot rapor avek mwan e mon analiz zot rapor. Me nou annan diferans de lafason ki nou vwar keksoz. Preserve Seychelles, swivan zot vizit lo Astove ek Assomption, Preserve Seychelles i krwar ki nou devret annan en fasilite Coast Guard lo Astove. Me lo Astove, ou pa kapab met okenn fasilite Coast Guard. Akoz sa zil mannyer i ete. Pa pou kapab. I problematik. OK? E meyer landrwa kot nou kapab met en fasilite Coast Guard, se lo zil Assomption. Donk, mon krwar avek letan, Preserve Seychelles i ava aksepte desizyon ki nou pa pou met okenn fasilite lo Astove. E avek letan, mon krwar ki pep Seselwa i a realize desizyon pour SPDF met en fasilite lo Assomption i dan lentere Sesel an zeneral. Lot remark ki Preserve Seychelles in fer, se lo sa gran kantite travayer ki ti annan lo zil Providence. E mon krwar i annan en konfizyon, petet zot ti'n krwar ki i annan en kantite bann etranze ki ti pe konmans fer bann travay lo Assomption, me lakantite travayer pa ti pe fer okenn travay lo zil Assomption. Lakantite bann etranze ti pe fer travay pour nou kapab konstri en nouvo airstrip lo zil Providence. So, apard sa, i napa bann gran remark. Zot in osi koz avek mwan lo sistenm radar ki zot in vwar. E mon konnen serten manm osi in ganny sans al vizit Coast Guard, kot in ganny byen resevwar, eksplike ki mannyer nou esanz lenformasyon. Selman mwan, mon satisfe avek meeting ki nou'n fer, me pa toultan ki nou pou tonm dakor lo en size, me plito ou agree pour ou dezagree, e ki nou kapab kontinyen gard sa lanmitye ansanm. Vwala larepons, Marietta, pour de kestyon. Tressa, SBC. Bonswar, Msye Prezidan. In annan CEO Bidmex ki'n dir pour dir lotorite Sesel i fasil pour ganny bribe. Petet nou'n vwar pour dir in vin isi, in donn de lanbilans. Eski lotorite pe mazin rann sa lanbilans, vi ki i kapab ganny vwar konman en bribe? E osi, kantite resers ki ganny fer avan en etranze i vin Sesel? E mon dezyenm kestyon i lo konpansasyon bann dimoun La Misère, kan pou donnen? Mersi. Akoz, nou a konmans avek konpansasyon. Wi, konpansasyon, mon konnen sak meeting i leve. Dernyen rapor ki mon'n resevwar sorti kot Attorney General, bann sonm i bann gro sonm. E gouvernman i bezwen pran en desizyon ki mannyer nou adres sa bann sonm. I annan serten larzan ki nou annan dan Bidze sa lannen, ki mwan mon panse nou kapab konmans fer bann peyman, me anmenmtan i enportan pour nou osi fer dyalog avek bann manm onorab ki ti met sa case devan nou, pour nou kapab rezoud. I en kestyon kot nou'n arive la, tou keksoz in fini ganny fer, me i reste zis en desizyon lo finansman sa sonm konpansasyon ki nou annan. Me larzan ki nou annan dan Bidze, nou a kapab konmans fer serten bann dimoun ganny larzan la, apre lannen prosenn, nou a kapab regard ki mannyer nou deal ek sa size dan Bidze 2020. OK? An sa ki konsern CEO, mon krwar i enportan ki zot okouran ki li in anrezistre en IBC isi Sesel. Savedir i operate dan fason legal isi Sesel. E parey zot konnen, nenport envestiser ki isi Sesel ki demann pour war minis, ouswa i demann pour war mwan, endepandan ki zot fer, par egzanp li, son ekspertiz i spesyal. I sirtou, i pe deal avek sa ki nou apel cryptocurrency, ki pe ganny challenged par bann lezot operater ki deal dan fason tradisyonnel. li, i bokou lo teknolozi avanse. Donk, ou annan ou de loperasyon ki pe challenge kanmarad e i annan en konpetisyon feros laba. Son involvement ti arive de mwan pase dan en bann konferans ki ti ganny fer, mon krwar, Taiwan. OK? Kot de personalite, zot in esanz bann punch ase serye e menm below the belt dan en konferans enternasyonal. E in fer en remark lo Sesel. Si ou demann mwan si ti devret pe fer sa remark, mwan ozordi mon kapab dir i pa ti devret fer en tel remark lo nou pei. Akoz nou pei, personn pa vin aste nou. E personn pa pou aste mwan konman Prezidan Larepiblik. Nou pa vann nou. Nou pa vann nou nanm. Nou pa la pour nou ganny vann. Sa i nou prensip. Nou annan dignite. E mon tre kontan ki FSA, zot ti react lo la, e zot in demande leksplikasyon. E son avoka in anvoy en let ofisyel. E FSA in kominik ek mon biro, e mon konnen in annan bann diskisyon. OK? So, ler in vin isi, in servi son CSR, parey nenport lorganizasyon ki pe fer biznes dan pei, e in fer en donasyon avek Minister Lasante. Demen nenport organizasyon ki pe operate dan pei, i kapab fer en donasyon. So, ki'n fer en donasyon avek Minister Lasante ki i pe al dan domenn piblik. E ziska ozordi, gouvernman pa'n pran en desizyon pour dir rann. E mon krwar nou bezwen kler lo la. Me personn dan gouvernman pa'n ganny okenn larzan. Nou pa'n pran okenn larzan avek dimoun. Me sa ki malere, sa in arive de mwan pase. Yer, lo rezo sosyal, i bezwen en dimoun ki pa fer saple aswar. I pa demann, i pa priye sa dimoun. Akoz dimoun ki priye, i pa fer bann keksoz lo son pei. I pa fer. I pa bles son pei. E mon krwar, si zot ti krwar zot pe afekte mwan, pa pe afekte mwan sa. Pe afekte pei. E mwan, mon pa dakor ler dimoun i fer bann keksoz pour afekte Sesel. Akoz parey zot konnen, Sesel i pli gran ki nou tou. I en manman pour nou tou. E nou pa kapab fer ditor Sesel. Nou pa kapab bles Sesel pour en gen politik. E sa dimoun ki'n fer sa, i paret mwan i en master li dan design, met tou keksoz ansanm. Pour montre ki sa dimoun in vin avek en lanvlop, e Prezidan in pran lanvlop. E tousala se, parey zot dir, pure nonsense. OK? Me sa ki pli grav, se en latak lo nou manman, lo nou pei. En latak direk lo sistenm finansyel Sesel. E sa sistenm finansyel Sesel pe anploy 2500 travayer. I pe kontribye apepre 50 milyon roupi dan bidze pei. Lannen prosenn, i pou kontribye plis. Laba kot nou annan Msye Suketu Patel ki chair e Dokter Steve Fanny ki ansarz, i annan 133 travayer. Se en latak lo bouse manze sakenn sa bann dimoun. I en latak direk lo bouse manze 2500 dimoun. I en latak lo bouse manze sa 95 000 Seselwa ki reste isi. E mon demande ki nou fer saple. Aswar ler nou dormi e granmaten, pour nou kapab ed nou pei, olye spend sa bann letan ki nou annan pour nou kapab fer sa bann sotiz koumsa. Mersi. Dave, Seychelles Weekly. Bonswar, Msye le Prezidan. Bonswar, lepep Seselwa. Mon premye kestyon, Prezidan, se dan dernyen konferans de pres isi State House, ou ti dir avek pep Seselwa ki annan expert lo konstitisyon ki pe vin dan pei pour vin review lo nou konstitisyon. E la, i 3 mwan apre ki sa bann dimoun in antre dan pei, nou pa ankor tann nanryen, e menm piblik pa ankor ganny konsilte. E parey ou ladministrasyon i tre renonmen avek referendum, eski zot pou donn pep Seselwa en sans fer en desizyon lo lamannman okenn topik lo sa konstitisyon? Dezyenmman, mon kestyon i reviz lo sa ki mon dernyen koleg in demann ou, lo kestyon BTEX, BMEX, sorry, sa offshore company. Lefe ki ou'n dir pour dir i dimoun isi ki pe kraz nou pei, sa interview in ganny fer par en dimoun deor, ki'n menm dir pour dir i fasil pour bribe gouvernman Sesel avek coconut. So, i pa en latak Seselwa ki'n fer kont gouvernman Sesel or pei Sesel. Se en latak ki en dimoun deor dan interview in dir fasil pour li kapab bribe gouvernman Sesel oubyen bann zofisye avek coconut. Be mwan dan mon pozisyon, mwan, mon fransman krwar pour dir menm kanmenm en offshore company in servi son CSR, nou ti merit rann li son de bis, akoz sa i en latak ki'n ganny fer enternasyonalman lo medya. OK? Zis isi, bann dimoun petet in sirkil sa bann interview ki'n ganny fer. Mersi, Msye le Prezidan. Yeah, mersi, Dave. Zis pour klarifye, in fer interview 2 mwan pase sa, en. Savedir nou tou nou kler dan ki sirkonstans ki sa msye in dir i pe bribe. OK? Sa ti ariv 2 mwan pase. Me bann zimaz State House, bann montaz, ensidswit, pa'n ganny fer par sa endividi sa. Tousala in ganny fer par sa dimoun ki pe ekout mwan tanto. E ki mon'n dir ki enportan i fer saple. I konn tre byen sa dimoun ki'n fer. OK, in byen kalkile, ensidswit. Sa i enn. Premye kestyon, wi, sa dimoun i dan pei, i pe travay avek biro Attorney Zeneral e nou pe regard konstitisyon. Savedir konstitisyon pou annan li de morso. Savedir, premyerman, nou premye priyorite se pour adres bann lamannman konstitisyon ki pa bezwen en referendum. OK? E nou target se mwan Oktob, Novanm, nou ava prezant sa bann seri lamannman lo konstitisyon avek Lasanble Nasyonal. Enn fwa ki sa i fini, nou ava travay lo en dezyenm morso, bann amannman konstitisyon ki demann en referendum pour pep Seselwa diskit lo la. Se pour sela ki enportan ki sa lalwa lo referendum i osi bezwen pare pour nou kapab adres dezyenm morso amannman lo konstitisyon ki adres bann size kot zis en referendum kapab pran desizyon lo la. OK, Dave? Rita, Télé Sesel. Bonswar, Msye Prezidan, bonswar tou dimoun. Mon annan de kestyon. Mon premye i proksimite ki sa en press conference in ganny fer, i napa 3 mwan. Nou pe gete si eski i annan demars, komansman kanpanny pour eleksyon ki pou anonse byento, premye. Dezyenm, i annan afer avek logmantasyon 5% oubyen tou dimoun i ganny ogmantasyon across the board parey ki pe pase an kour. Petet eski ou annan en mesaz pour travayer Seselwa ki ankor pe esper bann politisyen fer zot desizyon lo ki mannyer nou saler i ganny ogmante? Mersi. OK, mersi pour de kestyon. Dezyenm kestyon, se nek le 17 Septanm ki Lakour pou pran en desizyon final lo 5%. Donk nou ava esper atantivman desizyon Lakour lo sa size 5% le 17 Septanm. Mon dernyen press conference ti fer le 6 Zen. E ler mon regard kalandriye, mon lot press conference ti pou ganny fer le 6 ouswa 7 Septanm. Me avek respe ki mon annan pour bann zournalis, mon'n deside pour mwan fer sa press conference la ozordi, akoz Prezidan pe deplase Lendi maten, mon pe al lo travay ofisyel Zapon e mon pe retourn dan pei apre le 7 Septanm. Donk mon panse ki ozordi mon kapab fer li, napa nanryen pour fer avek kanpanny, me selman mon kontan mon war ou pli boner. OK? Mersi pour de kestyon. Betty May, Seychelles News Agency. Betty May, Bonne Lame, Seychelles News Agency. Mon osi mon annan de kestyon. Mon premye i en pe baze lo tou sa tenm kriminalite ki nou'n koz en pe lo la. Nou remarke en pe Sesel, i annan en mank konfyans par bokou dimoun dan bann lafors, par egzanp lapolis, ki pe met lord, i annan en mank konfyans. Nou vwar bokou lenformasyon, dimoun i prefere met lo rezo sosyal ki pas atraver kordgard an konparezon pour donn sa lenformasyon. Eski i annan en travay ki pe ganny fer pour sey donn Seselwa plis konfyans dan nou bann lafors? Sa i mon premye kestyon. Mon dezyenm, Sesel i en pti group zil antoure avek en gran lanmer vast. E parler i kapab ariv bann dezas ki kapab enpakte tou dimoun. E mon santi ki fason ki bann lenformasyon i ganny donnen, konman par egzanp mon pe koz zisteman lo bann disaster, DRDM, bann lenformasyon i ankor pe servi bann zouti tradisyonnel. I vedir nou pe servi televizyon avek radyo. Kan nou konnen Sesel, nou tre techno-savvy, nou tou dimoun, laplipar, bokou dimoun i annan en mobile phone, i annan bann laplikasyon. Eski i annan en demars pour esey anmenn teknolozi avanse dan diseminasyon, par egzanp, letan i annan en orange alert, bokou dimoun pa'n konnen. Eski nou pe al servi bann lezot form teknolozi pour sey pas sa bann lenformasyon? Mersi. Non, mersi Betty May pour de kestyon. Mon kapab dir wi, sa i bann demars ki DRDM in pran pour kapab amelyor zot sistenm kominikasyon e servi bann zouti modern pour nou, pour ki bann sitwayen i kapab ganny lenformasyon a ler. Sa i form parti travay ki DRDM in ganny sans diskit avek mwan. Premye kestyon se konfyans. Mon krwar i reste enn bann defi e i vin avek kalite mendev, training ki mendev i annan, lafors lapolis, son bann zonm ek madanm dan liniform, ki mannyer zot master lalwa. Si zot konn lalwa, zot kapab azir. Donk i annan en seri keksoz ki al ansanm. Me mon krwar sa ki enportan e sa ki Compol pe travay lo la, se amelyor sistenm kominikasyon avek popilasyon. I bezwen premye pour sorti avek lenformasyon. E mon krwar mon a profite pour mwan dir ki pa toultan dan okenn bann sirkonstans ki en ler ki sitwayen li bezwen sorti avek lenformasyon. E mon krwar nou bezwen tre, tre atansyon. Dernyerman, i annan bann portre bann endividi ki pa ti devret ganny mete lo rezo sosyal. E sa i afekte en kantite nou bann zenn, nou bann marmay ozordi, ki sirkil sa bann lenformasyon. E mon krwar sa i, mon lans en lapel tanto pour nou, dan lamezir ki nou pe ede, annou vreman kalkile avan nou mont lo mobile e nou fer en post. Nou tir en portre e nou anvoye. Mon krwar sa i bann keksoz. E lapolis li, parey mon pe dir, Komisyoner Lapolis in pran en desizyon pour li reorganiz son sistenm kominikasyon entern pour avek bi kapab kominik pli byen avek manm piblik. Mersi. Ralph, The Independent. Msye Prezidan, bonswar. Ralph Volcere, sorti kot Seychelles Independent. E de pti obzervasyon ki mon krwar i enportan pour nou ed piblik kot lakour konpran vreman. Lafason ki ou'n reponn sa kestyon, Cyril, lo zafer ziz la, ou'n donn lenpresyon ki en ziz ankour i ganny drwa fer sa ki li i anvi e nou at mercy of the judge. Me mwan, mon konpran en pe lalwa, mon konnen pour dir ziz i pa kapab fer sa ki i anvi, bezwen swiv lalwa. I annan case law. E sa issue ki Cyril in leve, mon krwar i baze lo case law, san konn sa detay. E si en dimoun in bat en DA, in al dan prizon, ziz son lanmen i anmare avek sa similar case ki pou gannyen apre, kot en lot dimoun in bat en DA avek sa case ki'n deza pase avan. I pa kapab zis larg sa dimoun. E mon ganny lenpresyon konmsi ki ou pe dir mwan, be Legzekitif pa kapab al enterfer laba, ziz i fer sa ki li i anvi. Mon ti a kontan ou adres sa pour mwan, akoz mwan, mon annan en pwennvi diferan. E mon le ki bann dimoun kot lakour i konpran pour dir en ziz pa kapab fer sa ki i anvi ankour. E si i mal zize, i annan Court of Appeal, e menm Court of Appeal, i annan bann lalwa, bann case law, akoz pa zis Lasanble ki fer lalwa. OK, i annan bann ziz toulezour, ler i donn en zizman, i fer case law. Mon ti a kontan ou adres sa pti konsern. Apre, mon vwar ki ler sak fwa ou adres sa zafer Assomption la, ler ou koz an Kreol, ou dir baz Coast Guard. Me ler zot met li an ekri, zot met li military facility. So, i enportan akoz dan ou dernyen press release sorti State House, ou ti mete pour dir Sesel pou fer military facility. So, nou le konn klerman ki ou pe propoze pour Assomption. OK, sa i enportan. Apre, mwan, mon kestyon, premye mon kestyon, i baze lo pri lavi. E nou'n war statistik in sorti kot Biro Statistik Sesel ki pri lavi in monte par 1.53% dan sa dernyen en an ziska le 31 Zilyet. E zot servi en basket of goods pour kalkil sa. Zot donn en average. Me pwason li menm, zis pwason, in monte par 8.23%. Zis pwason sa, pwason fre, fresh fish, OK? La mon war pour dir gouvernman pe met presyon lo bann peser ek bann fermye pour fer zot pey business tax. OK? I pa en kestyon ki zot pa pey tax ditou, me nou pe koz business tax la. Mwan, mon pa pe dir ki zot pa bezwen pey tax. Sa en lot zafer. Me sa sitiasyon ki zot pe kree la, eski i pou napa en lenpak direk lo pri lavi e pou fer pri lavi monte, vin pli o, ki la pour le moman nou konnen nou tou pour dir sa en gro problenm dan pei, e ki la mon war SRC, Seychelles Revenue Commission, pe met en presyon lo peser avek fermye pour pey business tax. Mon ti a kontan ou adres sa pour mwan. Apre, mon dezyenm kestyon i baze lo stevedore. Mon ti demann ou en kestyon dernyen fwa, ou ti dir mwan pou annan mouvman avan Zilyet. Vre, in annan mouvman avan Zilyet, Kabinet in aprouve pour go ahead avek tou sa la. E mwan, ler mon'n fer mon resers, mon war pour dir Minister Lanplwa pa pe swiv lalwa ditou. Ki zot, zot menm, zot in met an fors an Zen 2018, OK? Seksyon 5 dan sa SI 36 of 2018 Employment Act, i dir ki pou annan en komite ki ti pou ganny etabli pour diskit tou sa bann keksoz. E sa komite, i apel en Stevedores Committee. E i dir lekel ki pou lo la. Me lo sa komite, lalwa i pa mete stevedores lo la. Ki mannyer ou pou annan en komite ki pou diskit keksoz ki pou afekte lavi stevedores, li stevedores i pa lo la, li union i lo la, bann lakonpannyen i lo la, me stevedores li menm i pa lo la, e mwan, mon le ki ou adres sa kestyon, e si Minister Lanplwa pou go back e zot obeir lalwa ki zot menm in met an fors. Mersi, Msye Prezidan. Yeah. Mersi, Ralph. An sa ki konsern stevedores, i vre, an Zen ou ti demann mwan sa kestyon, mon ti eksplike. E resaman, dan Kabinet, Minis in eksplik nou bann retar ki son minister in rankontre. E sa semenn, in annan en meeting, ki in fer bann meeting avek bann operater konsernen. E dan sa meeting, zot in tonm dakor ki bezwen annan reprezantan bann stevedores pour diskit avek zot. Donk, mwan mon'n dir li, envit bann stevedores, diskit sa bann zafer, enn fwa zot finalize, anvoy, anmenn papye kot Cabinet, nou ava donn lenstriksyon Biro Attorney Zeneral, apre nou ava siny regulation, pour ki enn fwa pour tou, nou a kapab sort out sa zafer. Vwala akoz retar in arive. Wi, be sa, nou ava diskite. Akoz tanto la nou pa kapab konmans dir back pay, annou les sa bann dimoun finalize, apre Minis Telemaque i ava sorti, i ava eksplik pozisyon kler gouvernman. An sa ki konsern cost of living, Ralph, statistik sorti kot Biro Statistik i montre ki lenflasyon in desann mwens ki 3.2% year on year. Sa se statistik e tou dimoun ki annan internet dan lakour, Google sa lenformasyon, Nasyon, zournalis, pibliy sa bann lenformasyon. Be nou regard lenformasyon, end of July. End of July statistic, recent. Inflation in desann dan pei. Vwala lenformasyon. Ou pe tronp avek 3.2 ki ti 2018. Ozordi, as we speak, inflation in desann. Non, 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 non. Non, non, ou a tyeke, nou ava pibliy sa lenformasyon, e zot ava war statistik ki'n sorti lo la. Bann meeting avek fermye, avek peser, i bann meeting mon krwar ki enportan. Mon krwar i enportan akoz si nou pe fer en revi sistenm taks an antye, nou pa kapab ekskli bann dimoun ki annan en say ladan. Donk, mwan mon vwar li neseser ki ti annan nesesite pour lotorite SRC annan en meeting avek bann fermye, annan en meeting avek peser, e ki finalman nou ekout tou sa ki zot dir, e finalman i pou bezwen vin kot gouvernman pour nou kapab pran en desizyon ferm. Par egzanp, fermye i annan en pwen li. Fermye i dir ou koumsa, depi ki nou'n fer reform dan pei, si i annan en sekter ki'n ganny pli tape, se zot. Zot annan en pwen. Se preski la prezan ki zot pe sorti dan sa bann problenm. E zot pe dir ou pa kapab met en taks lo zot. Donk, nou ava mezire, nou ava balanse, e ki finalman nou kapab pran en desizyon pour ki ava satisfer tou dimoun konsernen. Ok? An sa ki konsern Coast Guard, napa okenn military base ki pe ganny kree lo okenn zil dan Sesel. Sa ki gouvernman e Lafors Defans anba mon lotorite konman komandan sef, nou'n tonm dakor lo la, se ki nou pou annan en fasilite Coast Guard lo zil Assomption. E an Angle, a Coast Guard facility. Not a military base. Okay? It's a Coast Guard facility. Ozordi, mon a repet ankor, nou'n deside annan en Coast Guard facility lo Assomption. Nou'n deside annan en fasilite Coast Guard lo Assomption. Vwala klarifikasyon. Si ti annan okenn konfizyon, Prezidan i klarifye enn fwa pour tou ki nou pou annan lo zil Assomption. Lo zil Assomption, Ralph, ki reprezant Independent, nou pou annan en Coast Guard facility. Ok? Ziz, ler mon'n reponn Cyril, mon larepons se i al anver nou dimoun. Persepsyon dimoun deor, se ki zot krwar ki Prezidan ki donn lord ziz pour pran bann desizyon. Serten. Mon krwar mon'n profite ozordi pour mon eksplike. Wi, ziz i bezwen pran zot desizyon dan kad legal, lalwa. I kapab ganny challenge par en lot lakour ki pli o ki li. Me selman mon krwar i enportan dan Sesel ozordi pour nou kapab eksplik dimoun ki mannyer sa trwa brans i travay. OK? Pour ki dimoun pa dir, be regarde, be State House ki'n pran sa, toultan nou tann dimoun dir sa. Olye fer letan eksplik dimoun, nou dir non, non, State House ki'n pran sa desizyon. Prezidan ki'n telefonn anba laba pour dir zot fer sa. Non, non. Mon profit sa lokazyon pour mon kapab eksplike ki nou, nou pa enterfer dan travay ki lakour ni mazistra i fer dan pei. Bon, Ralph, mersi pour kat kestyon tanto. Patsy, Patsy, K-Radio, apre nou a pran pour son koleg Sylvie. Bonswar, Msye Prezidan. Anfet, i lo konpansasyon, mon premye kestyon en pti pe, sa ki Tressa ti'n mansyonnen boner, me selman nou konnen i pa lafot sa bann dimoun ki sitiasyon in arive ki zot bezwen ganny konpansasyon, e pei, gouvernman in angaze pour pey sa bann dimoun. Me selman letan mon get lo mon lalis la, i annan Tribinal Later ki pou annan en konponan konpansasyon, Tribinal Militer ki pe vini, li osi i annan en konpansasyon, delo, polisyon, lamizer, ou'n dir i en gro sonm, i annan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon, i osi pou annan en konponan konpansasyon, fungus, bann dimoun ki'n ganny afekte kot library. Mon pe regarde ki petet abilite pei, abilite finansyel pei pour kapab pey tou sa bann larzan, eski nou pou kapab soutenir sa kantite depans. Dezyenmman, i annan pour fer avek semenn pase ou ti rankontre reprezantan Ocean Alliance Conservation Member. E toudswit apre, byensir, li ti'n donn son angazman, 40 lans dan Sesel pour ganny stati white flag. E toudswit apre, sa in ganny met lo poz akoz i annan alegasyon frod ki enplike avek sa lorganizasyon. Mon oule konnen petet ki kantite due diligence i ganny fer avan ki petet i vin vwar ou State House e i trenn Sesel ankor dan en lot kalite alegasyon. E Msye Volcere in kree presedan, so mon a fer en trwazyenm. Ou'n fini met ou non, ou'n met ou nominasyon konman kandida prezidansyel pour parti US. Ou annan en lide lekel sa madanm oubyen sa msye ki pou vin ou segon konman ou vis prezidan, oubyen ou ankor pe tat delo? Mersi bokou. Mersi, Patsy. Lo kestyon lekel pou vin mon segon, konmsi mon pe pran one step at a time. Konmsi, les Kongre sort out mon nominasyon, apre nou fer li one step at a time. Mon pa pe prese dan sa zafer. Si nou ava fer li one step at a time. Mersi pour sa. Dezyenmman, se Ocean Alliance. Ocean Alliance i annan en relasyon avek travay ki Sesel pe fer. I en lorganizasyon ki'n ganny kree pour protez losean, an fonksyon lasante losean, e zot krwar fermeman dan bann lans kot napa plastik, napa polisyon. Ler ti vin isi lannen pase, in al Beau Vallon, in naze Beau Vallon, in dive Beau Vallon. Baze lo la, in donn Sesel sa ki nou apel en sertifika white flag. OK? E anmenmtan, i an kontak avek plizyer lezot lorganizasyon enternasyonal. Par egzanp, i annan Fondasyon Prince Monaco, ki osi annan en relasyon avek li. De ler in al dan en pei ki apel Malta, in annan diskisyon e akizasyon. OK? Nou kote kot nou, nou napa okenn problenm. I pa donn nou larzan, e nou osi nou pa donn li okenn larzan. OK? Prezan ler in vin isi, ki nou, nou'n ganny sa lenformasyon. E deswit, nou trwa minis in asiz avek li dan en meeting ki'n ganny fer kot Minister Finans, e in eksplik avek nou labaz bann problenm ki li in rankontre avek gouvernman Malta. E nou, nou'n dir li, enn fwa ki sa bann zafer i fini rezoud, nou ava kapab pourswiv nou prosen diskisyon. Pour reponn ou, wi, ler dimoun i vin war mwan, mon biro avek bann lezot lorganizasyon ki travay avek mon biro, zot provide Prezidan avek lenformasyon ki neseser avan i rankont bann dimoun. OK? Kestyon nimero 1, i en kestyon ki fondamantal tanto. Akoz konpansasyon i bezwen ganny peye atraver apropriyasyon dan Bidze. Ou bezwen annan Bidze pour kapab pey konpansasyon. E sa lannen, nou'n bezwen trouv larzan pour nou pey konpansasyon lo fungus. Bann dimoun ki travay dan Departman Lakiltir. I annan bann lezot ka ki vin kote kot nou. Nou pa ankor fini avek bann ka, problenm bann zabitan Baie Ste Anne anvi lye avek PUC. Nou annan plizyer bann ka ki devan nou. Land, tribinal lo later, i annan osi konpansasyon. Tou sa bann zafer i annan konpansasyon. Anmenmtan i annan konpansasyon menm, i annan vot konpansasyon ki nou met dan Bidze pour Minister, kot Minis Charlette i ete. Anvi ki i annan bann later ki gouvernman i bezwen aste, ensidswit. I annan bann sonm. Apre, i annan bann konpansasyon lye avek delo La Misère. Me ler gouvernman in fini pronons son lekor ki bezwen, tou an kot nou ganny gidans avek biro Attorney Zeneral pour nou proceed, gouvernman i tonm dakor lo la. Vwala kot apre nou bezwen en laranzman avek bann kliyan. I annan serten ki nou kapab fer li sa lannen, i annan serten ki nou kapab fer li pli tar. E vwala kot nou, e mon ekspekte ki nou dimoun i a kapab konpran ki nou pa kapab pran tou sa volim konpansasyon finansyerman pour nou peye dan en lannen. Nou pou bezwen kapab spread li. OK? E me selman gouvernman bezwen respekte desizyon pour nou kapab pey bann dimoun ki merite ganny sa konpansasyon. OK? Mersi Patsy pour ou trwa kestyon. Sylvie, Caredio. Msye Prezidan, bonswar. Mon premye kestyon se, i annan bann diferan board ki annan bann chairman an se moman ki prezan pe zer sa bann lotorite, zot annan bann biznes prive ki an konfli direk avek zot responsabilite lo board. Si nou sit de trwa legzanp, dan lendistri finansyel, dan tourizm osi tou. Mon kestyon se, eski i annan bann mekanizm ki an plas, ki pe ganny mete pour ensure ki sa bann board i pran bann desizyon ki toultan dan lentere pei e non pa dan zot lentere, zot biznes prive? Mon lot kestyon i konsernan later, e sa en zenn fiy ki anvi konnen, in meet kriter pwen pour MLUH, i sipoze ganny son later an Zen, e la nou an Out, i pa ankor ganny okenn larepons avek MLUH, petet ou kapab donn li en pti leklersisman, i ava get lo televizyon. Mon lot kestyon, sorry, Msye Volcere in run the rule la, en. Mon annan en zenn ki pe demann kestyon lo Library Nasyonal, nou'n koz en pe lo fungus sitiasyon. Kestyon se, eski Library Nasyonal pou ouver ankor son laport, e si non, eski nou pe fer nide ranplas li par en lot landrwa? Mersi. Non, an sa ki konsern library, gouvernman in deside pour nou fer renovation, en major travay pe ganny fer lo National Library. Nou'n fini pran desizyon lo la pour nou kapab fer li. An sa ki konsern later, mon konnen i annan retar dan minister, e mon krwar ki tre byento sa dimoun ki'n demann sa kestyon i a kapab ganny son let pour li kapab ganny enformen lo sa size. Lo premye kestyon, lo bann dimoun ki nou met lo board, mon krwar tou dimoun i konn tre byen, bann chairman zot konn tre byen, si dan okenn moman lo board, lo azanda, i annan en case ki pe ganny diskite, swivan ethics ki zot annan, zot bezwen kapab deklar zot lentere oubyen zot sorti dan sa meeting. OK? Si i annan en konfli direk lo sa size, zot tou zot konnen, e sa se polisi ki gid bann board ozordi dan pei. OK. Thank you. Nou a pas mikro avek The Islander Weekly. Joanna. Bonswar. Msye Prezidan. Koz dan mikro, Joanna. Follow up lo larepons ou'n donnen taler. Kot ou dir parfwa ou santi ou bezwen servi ou pouvwar prezidansyel. Eski ou pe dir nou la, ozordi, pour dir koabitasyon in fail? Akoz nou pe vwar pour dir ou pe anmenn Lasanble ankour, Lasanble i anmenn ou ankour, Lasanble i demann en say dan diskisyon ki mannyer nou bann resours ton i ganny eksplwate par Linyon Eropeen. Ou Minis i dir sa louvraz Egzekitif, Lasanble i dir pa bliye pour vin kot nou, nou riske pour pas devan nou, nou ki pran final say. E konmsi nou pe war de plis an plis pour dir koabitasyon vreman i zis en mo. E la ou menm dir pour dir ou servi ou pouvwar prezidansyel, en keksoz ki an Angle nou dir sa presidential decree, e nou menm kapab pous li a lekstrenm e dir i en lapros plito diktater ki en lapros kot nou diskite, kot nou find a common ground. E mon ti a voudre konnen pour dir anfas sa kalite sitiasyon la, eski nou pou kontinyen koumsa, eski lannen prosenn, eski i pa ti a meyer, sometime lafen lannen la, ou call en eleksyon, nou fini avek sa, swa nou ganny en gouvernman ki kapab stand alone, oubyen i sanze. Mon lot kestyon, vreman, i konsern ozordi performans sekter piblik. A plizyer repriz, plizyer ladministrasyon, enkli sa ki pour ou, met lanfaz lo delivre, delivre dan sekter piblik. Me pli ale ki nou war en sekter piblik ki top heavy, annan personal advisor, technical advisor, special advisor, PS, direkter, direkter zeneral. Apre larme staff anba, me selman nanryen pa ganny fer. Tou bann sef i dan meeting tou lazournen, file pa bouze, dimoun i fristre, gouvernman i met lanfaz lo sekter prive pour prodwi, dan sekter prive si travayer pa travay, a laport, dan sekter piblik, zot asize lo file, zot pa fer nanryen, lafen dimoun zot ganny peye. E an realite, piblik deor i fristre, fristre, fristrasyon i monte, ou ganny blanmen, lot i ganny blanmen, be eski posib pour revise PSO? Pour met serten keksoz ladan ki a fer ki travayer ganny peye, wi, i ganny peye son saler normal, me i osi ganny peye si i travay. E ki si i pa travay, nou arete sa zafer first warning, second warning, third warning. I annan en landrwa mon konnen in donn en sel dimoun 15 warning. OK? Sa, aprezan, SCAA. Nou konnen resaman ti annan sa sitiasyon kot ti annan mank firemen lo airport. Me selman still, SCAA ti les serten gro avyon apoze. E sa, i pa an konformite ek bann norm enternasyonal. Lenformasyon ki'n ariv kot nou, i posib ki sa bann lenformasyon i egzazere, me bezwen demann ou sa kestyon baze lo lenformasyon ki mwan mon annan, se ki SCAA i ankor pa an konformite ek bokou bann standar ICAO, e ki ICAO pe konmans come down hard lo SCAA. E parmi bann keksoz ki pe sorti kot airport la, se ki travayer ziska prezan zot ankor pe esper sa nouvo scheme of service, ki parmi bann keksoz ki bann reform ki zot pe esey fer, me anmenmtan i annan expatriate ki'n ganny anmennen SCAA ki pe ganny peye 400 000 roupi par mwan. Mon a fini la pour ozordi. Mersi. Mersi Joanna. Joanna, mon war ou konmsi la ou avek en lot zournal la ou. Finalman konmsi ou'n koz pour trwa zournal finalman ozordi. OK, very good. Non, nou a konmans avek, mersi pour bann kestyon, Joanna. Ou dernyen komanter lo SCAA. Mon krwar SCAA son lotorite i tre konsyan ki i pa kapab otoriz okenn avyon apoze si napa lakantite fireman ki pe travay. OK? Mon'n tann sa konversasyon. Mon'n tann dimoun koz lo la e mon'n verifye sa. OK? Me selman SCAA i en lotorite ki serye. I vre ki bann travayer pe esper rezourd zot scheme. E ki mon okouran ki board in rankontre e ki scheme bann firemen i bezwen ganny rezourd. Sa en desizyon pe ganny pran lo la enn fwa pour tou pour nou kapab rezourd. Me osi enportan pour nou konnen ler nou travay dan essential service, nou pa kapab met pei dan problenm. Konmsi i annan en balans. Ou kapab annan ou problenm, i annan bann striktir neseser kot nou vini, nou diskit nou bann problenm. Me fodre zanmen dan okenn lorganizasyon nou met pei dernyen lo lalis. Nou pei fodre toultan devan. Fodre nou mazin nou bann aksyon anvi nou pei. Ou lot pwen se ou'n fer bann komanter zeneral lo performans. Mon krwar i en defi pour mon ladministrasyon. I lye avek en kestyon ki enn, mon krwar, parti ti demann mwan dernyen fwa, lo kalite dimoun ki nou annan ki pe travay dan gouvernman. Zot a realize osi ki gouvernman anvi ki lavites, ki mannyer lekonomi in agrandi, i annan staff ki'n kite, e i pran letan pour nou kapab rebuild, pour nou kapab donn bann dimoun konpetans neseser pour fer zot louvraz. E i osi vre ki dan serten landrwa, i annan travay ki bezwen ganny fer. E pour mwan sa i kler, e toultan mon dir, ler ou en dirizan, ou en leader, ou en manager dan en landrwa, ou en supervisor dan en landrwa, ou bezwen fer sir ki latas i ganny fer, travay i ganny fer. Lot morso sa reform i konsern performance. E nou pe travay etrwatman avek Labank Mondyal, e mon krwar sa i katriyenm pilye reform dan sekter servis piblik. E mon krwar sa i pou en zouti enportan ler ki gouvernman i antre lo en sistenm performance son bann travayer, ki mannyer zot ganny peye, ki mannyer zot ganny mezire. Mon krwar sa i pou ed nou en kantite. Me i tre enportan ki tou dimoun ki pe ekout mwan tanto, nou ki ganny peye par taxpayers, nou la pour nou kapab donn en bon servis manm piblik, ki se swa ou dan sekter piblik, ou sa dan sekter prive. Mon krwar nou bezwen kapab travay byen, pran nou responsabilite, pa dormi lo file, donn repons kan i neseser, fer nou travay, delivre, kot i annan problenm, sorti, kominike, e donn dimoun lenformasyon a tan. Tousala i annan pour fer avek ki mannyer lorganizasyon i operate. Ou premye kestyon, non, Joanna, mon pa'n dir ki mon pe rule by decree, mon pa'n dir sa ditou. Mon dir ki Prezidan i annan son executive powers, kot Prezidan i servi, me mon en Prezidan ki toleran, ki krwar dan konsiltasyon, dan dyalog. Mon relasyon avek Speaker, se en bon relasyon travay ki nou annan. Nou kapab annan diferans lo lafason ki zot fer keksoz, me nou reste tre profesyonnel dan lafason ki nou travay. E sa osi i aplik pour tou bann manm de Lasanble Nasyonal. Parey zot konnen, mannyer mon gard mon profesyonnalizm vizavi zot travay. Mon ti ava swete osi ki menm respe osi i ganny aplike pour Prezidan Larepiblik, pour dibyen Sesel e zanfan Seselwa. Donk, ler mon dir ki Prezidan i bezwen servi son bann pouvwar egzekitif, i pa vedir ki sa de pouvwar pa pe fer zot louvraz. E alafen di zour, ant tou le trwa pouvwar, i annan zis en dimoun ki par lao zot tou. E sa se Sef Deta. OK? Mon krwar i enportan ki nou pa bliy sa. Vwala larepons pour trwa kestyon. Joanna. Nelson, Today in Seychelles. Bonswar, Msye Prezidan. Nelson Esparon, Today in Seychelles. Msye Prezidan, le 24 Zilyet mwan pase, Today in Seychelles ti ekrir en lartik ki ti involve sa video ek BITMEX. Nou ti osi kontakte lotorite konsernen lo sa video, me larepons ki nou ti gannyen pa ti sitan satisfezan. Apre, i annan osi alegasyon ki sa lakonpannyen i kapab pe kas lalwa sekirite Sesel, apre IBC Act Sesel, e menm semenn pase nou'n war ki sa lakonpannyen in blok zot servis Sesel. Prezan nou pe demann sa kestyon, si nou annan sa leksperyans, sa knowledge pour nou kapab idantifye bann risk ki kapab andomaz nou repitasyon e nou kredibilite. Mon dezyenm kestyon, i fer apepre 2 an ki progranm methadone in ti ganny anonse. Nou kontinyen pe kontinyen fer sa progranm, me selman nou pa pe war okenn rezilta satisfactory. Krim i ankor pe ogmante, drog i ankor pe antre dan pei. Eski ou krwar i pa letan pour nou revwar sa plan, kekfwa pran sa larzan, envesti dan lapolis ouswa Coast Guard ki kapab fer en pli bon travay pour anpes drog antre dan nou pei? Mersi. Ya, mersi Nelson pour de kestyon. Mon'n deza koz lo progranm methadone. Meeting ki mon'n fer avek Sekreter Deta, Dokter Herminie, e ler mon'n rankontre son tim, se ki lenformasyon on the ground, se progranm methadone pe ed nou sitiasyon ki nou annan. Mon konnen ki avan nou entrodwir progranm methadone, mon konnen i annan plizyer fason panse nou dimoun lo sa progranm. OK? E mon respekte bann santiman nou sitwayen lo sa size. OK? Me mon'n deza dir, dan geto ozordi, avan, ti annan sif, ti napa non, ti napa sinyatir, ti napa profil. Progranm methadone in permet nou al beyond statistik. Nou annan non sa dimoun ki pe pran drog, ki ganny afekte avek drog, akoz i en problenm lasante piblik, adiksyon. OK? En problenm lasante piblik, adiksyon. E ou bezwen annan en tretman. Donk, progranm methadone in ganny entrodwir 2 an pase e i pe fer son lefe parmi lapopilasyon. E mon ankouraz tanto bann zournalis pour annan parey serten zot fer, fer interview avek bann expert, e mon asire ki APDAR i ava donn zot tou lenformasyon neseser lo sa ki pe pase lo sa size. I vre ki nou osi, nou ti annan en problenm mank bann mendev konpetan, kalifye. In pran letan. E mon krwar pei pe ganny son bann mendev e pe fer sa louvraz. Zisteman, yer, Cabinet in aprouv en master plan, 5 an. Ki mannyer nou pou kapab deal avek problenm drog dan pei. E sa plan osi pou ganny met a dispozisyon zournalis e manm piblik pour vwar determinasyon Leta Sesel pe demann tou bann partner pour vin ansanm. E bann dimoun ki pe trafik drog ozordi, zot al pli lwen. Resaman, i annan dimoun ki sorti Brezil, pas atraver Ethiopia, In vin isi avek apepre 2 pwen kek kilo drog. E i partou. Mon fek sorti la Tanzanie, mon'n ganny sans koz avek plizyer bann prezidan. Menm problenm Losean Endyen, Les Lafrik pe ganny afekte. E se pour sela ki i pa zis en responsabilite APDAR, i en responsabilite tou dimoun pour nou kapab fer fas avek sa sitiasyon drog. Me i enportan ki nou kontinyen avek bann progranm pour nou kapab ed nou bann dimoun, annan bann sant reabilitasyon. Mon krwar tousala i tonm dan en progranm konpreansiv pour nou deal avek sa size. Mon pa ti okouran, Nelson, si Today ti pe rankontre problenm avek bann lotorite konsernen, swivan ou demann ki ou ti pe fer le 24 Zilyet, mon pa okouran, ou pe met mwan okouran la, e tanto mon fer en lapel ankor pour tou lotorite dan pei, tou lazans, tou minister, tou departman, met zot e fer zot aksesib avek bann zournalis. Ler zournalis i pe demann lenformasyon, pa ferm laport, donn lenformasyon. Si zot napa, dir napa, me pa ferm laport. OK? Otan ki nou kapab donn lenformasyon bann zournalis, i pou byen pour pei. Se sa ki mon ti a kontan, atraver sa kestyon, ankouraz nou tou pour nou fer. Mersi Nelson pour de kestyon. Bon, nou annan kat lazans ki'n demande pour fer dezyenm round. Nou pou donn zot sa posibilite, nou remersye SBC pour donn nou sa pti letan an plis. Alors, nou poz sakenn en kestyon an priyorite zot kestyon. Nou konmans avek Cyril, kot Weekly. Msye Prezidan, plizyer fwa mon'n lir e mon'n tann pe koz lo konsern vertical integration. E sa pa zis lo Mahé, me osi par dimoun lo zil Praslin, sirtou par Praslin Business Association. Zot tre konsernen lo sa size, akoz zot santi ki gro pwason pe manz pti pwason. La ki sa polisi in ganny zete, Msye Prezidan, ki ou annan pour dir lo la? Mersi. Ya, sa ki mon annan pour mwan dir, se bomaten, 9er, mon'n siny lalwa lo Tourism Development Act, e ki de semenn pase, mon kabinet, nou'n diskit bann polisi ki biro Attorney General i bezwen prepar sa bann polisi, met li dan lalwa. E mon krwar tousala pou ed nou bann dimoun an zeneral. OK? Donk, lalwa in ganny sinyen bomaten e nou ava pibliy bann, sa ki nou dir bann SI, bann regulation pour nou kapab fer li. Fodre, konnen, fodre pa nou fer sa fot konman Sesel. Nou pe devlope, fodre pa nou anpes bann ki annan mwayen pour devlope, devlope. Fodre pa nou anpese. E fodre pa non pli nou kree en sitiasyon pour bann ki'n devlope e ki annan mwayen pour zot devlope, anpes bann ki anvi devlope, konmans devlope. Fodre annan en balans. E se pour sela ou bezwen annan bann lalwa dan pei ki regulate sa bann zafer. E nou osi nou annan en striktir ki tre byento pou annan, nou pe amelyor son pouvwar pour li kapab morde, sa se FTC. OK? Sa se enn bann referees ki bezwen, pou en lotorite dan li menm li. Akoz i annan tro bokou bann konplent ki'n vin dan mon biro, ki se swa sorti kot bann biznesmenn zot menm, ki se swa sorti kot bann kliyan zot menm, bann keksoz ki zot vwar pe arive dan biznes, me nou bezwen annan en striktir endepandan ki kapab pran bann desizyon osi. OK? Patsy, K-Radio. Msye Prezidan, rafal 15 Out La Digue, in ariv ankor aksidan avek, anfen, kab PUC in kase, in plonz sa zil dan fernwar. E mon ti anvi konnen ki plan ou gouvernman, ki zot plan lonterm pour sa zil. Nou konnen La Digue i depan lo tourizm, i pa kapab afford pour li tou lazournen reste dan fernwar koumsa, bann sitiasyon parey. Ki plan ou gouvernman ki zot pe vin avek pour sa zil? Mersi. Yeah. Mersi, Patsy. i regretan, tre regretan ki lavey lafet 15 Out, nou bann dimoun lo La Digue in war zot dan sa bann problenm. OK? Tanto mon prezant en leskiz pour sa. Me selman in ariv an deor kontrol gouvernman. Mon konpran douler ki zot in pas ladan, mon konpran difikilte. La Digue i en zil ki polisi gouvernman se zanmen annan zenerater lo La Digue. I pa'n nou polisi. Premye kab ti ganny mete an 1985. E dezyenm kab ti ganny mete an 2008. Mon pe donn zot sa bann lenformasyon la akoz tre resaman mon'n ganny en brief sorti kot bann lotorite PUC. Mon annan lenformasyon. E yer nou'n pran en desizyon. OK? Desizyon ki nou'n pran, se ki nou bezwen bouz sa zenerater. Lendi i annan enn, e demen dezyenm zenerater pou lo La Digue. OK? E apre sa, nou pou minimiz bann problenm koupir kouran. Si letan i bon, bann dimoun ki plonze i a kapab fer sa kab monte, nou ava aranze. Me desizyon ki mon'n pran yer swar, se ki gouvernman in siny en loan avek Abu Dhabi Fund of Development, 9 milyon dolar. E sa loan ti ganny pran pour en proze devlopman elektrisite lo Mahé. Mon'n donn direktiv gouvernman, Minister Finans, pour formelman ekrir nou bann partner Abu Dhabi. E gouvernman i ava servi sa larzan, 9 milyon dolar, pour nou kapab met en trwazyenm kab anba delo, konekte Praslin avek La Digue, pour evite ki nou antre dan sa bann problenm ki nou pe gannyen. E nou ava kit sa de generator lo La Digue konman en standby si zanmen i annan bann problenm. Me selman i pa ti nou vizyon pour nou annan zenerater lo La Digue. Deza mon'n tande zot pe tann konplent lo tapaz. Lo Praslin nou annan stasyon, nou annan konplent. Lo La Digue pou annan konplent. Me mon demann tanto, mon sipliy avek nou bann frer ek ser Digwa, annou konpran sa. OK? Akoz nou bezwen fer li dan sa bann moman la, e nou ava gard li si zanmen i annan problenm. Me mon panse ki lannen prosenn, nou ava kapab fini met sa trwazyenm kab soumaren ki pou kout nou 9 milyon. Nou pou servi sa 9 milyon. I kapab kout nou mwens, me selman nou annan sa larzan ki nou'n fini donn lenstriksyon pour nou kapab servi. Mon konnen ki i annan bann loperater dan bann lotel ki'n santi zot afekte, e tanto mon demann en leskiz pour sa bann zafer in arive, me parey mon pe dir, i or kontrol, in deor kontrol. E PUC pe fer en travay. E ozordi dan pei, si i annan en lorganizasyon ki pe travay dan en kantite presyon, se PUC. Me i kontinyen donn en servis, nou annan kouran kot nou, nou annan delo. Ou konpran? Me selman mon krwar ler bann sitiasyon i arive, mon demande osi ki nou kapab konpran. OK? I bann imen ki pe donn en kantite, ki pe fer tou pour donn nou tou en bon servis. Me souvandfwa, i annan bann fakter an deor kontrol ki afekte nou. OK? Me mersi bokou pour sa kestyon tanto. Ralph? Msye Prezidan, i annan en sitiasyon ki pe devlope la, mon pa konnen si ou annan sa bann lenformasyon, ki si nou pa kapab adrese, i pou annan en lenpak direk lo nou lekonomi pei, e sa se bann latak e vol kont touris lo lans e menm dan bann guest house. E mon kestyon pour ou se, ki ou gouvernman pou fer pour tackle sa problenm grav, grav, grav ki pe kontinyen monte? Mersi. Wi, en bon kestyon sa, Ralph, en. Premyerman, nou demande ki tou bann operater tourizm, bann etablisman tourizm, zot zwe en rol enportan. Sekirite kot zot lotel i zot responsabilite primordyal, nimero 1. Savedir en touris i kote kot ou, dan ou landrwa. Nou osi nou bezwen fer sir ki i annan en sekirite. Anmenmtan, i responsabilite Leta pour fer sir ki i annan lapolis kot i devret annan lapolis, kot i annan ase sipervizyon. Apre sa desizyon ki byento mon pou pran lo military police, mon krwar nou pou war en amelyorasyon dan sa direksyon. E mon krwar, e nou'n deza koz lo la, konnen, isi dan pei, i annan louvraz pour tou dimoun. Akoz fodre nou antre dan lakaz dimoun pour nou kas lakaz dimoun? Pour nou pran keksoz ki dimoun in travay en kantite letan pour zot kapab gannyen. I annan travay pour tou dimoun dan sa pei. Zis lannen pase ozordi, nou'n kree apepre 2000 lanplwa ekstra pour dimoun. E nou annan ankor plas pour anploy dimoun. So, selwi ki pe fer sa bann zafer, ankor enn fwa, tanto mon dir zot, arete silvouple. OK? Annou respekte propriyete nou Seselwa, annou respekte ler viziter i vin kot nou. Akoz ler viziter i vin Sesel, i vin met larzan dan Sesel. Ler ou atak en touris, ou pe zwe avek bol manze dan nou lakour. Mon krwar sa bann mesaz ki nou bezwen pe fer. E nou, konman Seselwa, avan nou met lanmen dan pos pour nou aste en keksoz avek en dimoun ki pe vin vann nou, annou silvouple demande kote in gannyen. Nou pa kapab pe oule aste tou keksoz ki en dimoun i vin demann nou. Ou annan en mobile, i vin vann ou en mobile, ou pa ni demande kote sa mobile i sorti. I pran en computer, ou anvi aste sa computer. Konmsi, i osi en responsabilite ki nou tou nou bezwen annan. Me selman, wi, Ralph, sa en size ki nou bezwen deal avek. E lapolis in ganny demande pour li deal avek sa size. Mersi. Mersi, Prezidan. Sa ti dernyen kestyon. Mersi pour vin reponn kestyon bann zournalis. E nou'n ariv a lafen sa trwazyenm konferans de pres ki Prezidan Faure in fer sa lannen. Mersi pour ki'n swiv lo radyo avek televizyon. Nou osi remersi zot, bann zournalis ek Lazans Nouvel, pour zot partisipasyon ek zot bann kestyon. Biro Prezidan i osi remersi SBC pour fer li posib pour transmet sa konferans de pres an direk e pour osi donn sa pti letan ekstra pour bann zournalis fini demann tou zot bann kestyon. I enportan. E aprezan, mon rann lantenn avek SBC. Mersi pour bann oditer dan lakour e bonswar.